Ya, mwaswera bwanji Mr. Chinyama? Ayi, ifeyo kunoko tili bwino ndithu, kumvera chabe kutentha. Tsopano ngasi ndimalire ndi Salima ndetu, kwayamba kutentha kwambiri. Ya ndithu, andi maujeni anu ndimatsatira kwambiri, ma audio anu, mumalankhula ndithu zinthu zamphamvu kwambiri. Dziko ililo kumene likupita kapena pamene lidafika lidawola, tingotero chidule, lidawola, silili bwino. Komabe nimene chikupangira chipani cha DPP pachilungamo chaonetsa ukatswiri wonse ndithu kwambiri. Chamati zirombo zakhalira masaka, Chichewa chake sitingatero panopo, koma chirombo china chakhaliridwa saka, siza kuti MCP yakhaliridwa saka, osati zirombo zakhalira masaka, ndikuti zonse sizivina, koma chimodzi china chakhaliridwa saka. Ndipo tali panopa MCP yakhaliridwa saka oti ili ndi nkhawa, nchifukwa chake akuyenda madera ena oti kuno kuli madera ena oti angakhale president atakhala osapitako anthu akhoza kumumvetsetsa, koma kumapita kumeneko kumadera toti ayi, koyipa. Kaya mwina amatsika galimoto, mwina kuyenda papansi kwakwera pena, sitidziwa, koma kuli madera ena oyipa. Tili kampeni za mkuluyu Richard Chimwendo Banda, akulawa ndi ankhanza, ndi akuno ukoto pawo mpamusi pomwepa pamaweru apo, ndipo anayimba sukulu ake primary. Azake ambiri sukulu ku primary analephera kuleka sukulu chifukwa cha nkhanza za mkulu amene ali ku primary. Ambiri amene akanapita ku sukulu, mpaka sukulu anasiyira pa njira chifukwa cha nkhanza za mkulu ameneyi. Akangoyambana ndi mnzake, koma amtenge chocho, amtenge chulu chatchula, koma ambiri mpaka sukulu anasiya chifukwa amuonetsetsa mnzake kuti amukhululukire pokhapokha muthire malovu mkamwa. Kuti amukhululukire mnzakeyo, pokhapokha apamuze kuti yasama, nkumthira malovu mkamwa, ndi amamkhululukira. Moti anthu ambiri kudera wapo nthawi yake nkankimba sukulu primary, ambiri sukulu anasiya oti akanatha kuphunzira. Anali munthu wankhanza, moti nkhanza izi nzoti akukula nazo ndithu. Si munthu wabwino kunoko, si munthu wabwino ayi kunoko. Kuti anthu ayimire kunoko shadow zimavuta, chifukwa wina atangoyerekezera mphamvu nkuyimira, ndithudi akulamira akhazoluza. Koma chifukwa amopyeza, amadziwira kuti nkhanza zangazi, kuti kuyimira munthu wina ine sindingawine. Ni munthu wankhanza kwambiri. Ife kwathu ndi konkuno, abadwira konkuno, makolo athu ndi akonkuno, agogo athu akonkuno, koma ndizovuta. Komabe apapo aone ndithu kuti kumene zikupitako, ndithudi adzayankha mlandu, adzayankha mlandu, koma ambiri adzatchera manja kwambiri. Anthu akudandaula konse kuno, anthu amangopita kufuna ndalama. Tinene chilungamo, anthu amangopita ku misonkhano yawo kufuna ndalama basi, osati kuwakonda. Anthu akuakamba zoyipa koma tuzonyasa ndithu. Mugone bwino, ndi ataswera bwino. Nangula ndikuwuzeni kuti ma audio ano timaonerera. Ndithu mumalankhula zoti anthu ati azigwiritsire ntchito. Ndithudi zinthu zina zikhoza kusintha, koma pokhala dzikoli lili m'manja mwa apuludzu, nchifukwa chake zinthu sizikuyenda bwino ndithu. Ngakhalenso a opposition enawa, kumankhala kulakwika. Anthu mumenyana ndi munthu mmodzi, mukumenyana ndi munthu mmodzi, anthu atatu mumenya munthu mmodzi, tsono inso muzimenyananso anthu atatu, ndikuti ndewu yomuwina wina kuponya nkhonya, inu anthu atatunu, wina ndi ali ndi mphamvu ponya kunkhonya ya mphamvu ponyera mdani wanu woti mumuwine, ndikuti wina alikukoka jekete, muwina ndewoyo? Kutero si bwino. Opposition akanagwirizana chinthu chimodzi. Kuti ndani akabambe, ine tikuwaona, kumaona muona ngati munthu wazeru, koma ndazindikira pano kuti bongo bwawo mutu mwadikamo bongo waujeni ogologolo. Munthu wabwinobwino koma bongo bwagologolo, munthu wakhale nzeru zagologolo kwamuonekedwe munthu wabwinobwino, si bwino ayi, nkulakwa. Timakuwuzani ife, timakuwuzani kuti apita sangayendetse dziko. Lero Kabambe wamba kung'alula adadi, ati adadi palibe chimene mungatani. Kodi adadi dzulo pompano sanja yakenso yomwe ino ang'alulanso ndani kodi? Kabambe. Muzingoyang'ana fans imene ija. Chivumbulutso 3 verse ya 7. Mulungu akatseka chitseko palibe amene amatani kodi amatsegula. Kwacha! Chivumbulutso 3 verse ya 7. Mizimu ya anthu achi albino amene dpp inapha inapita pamaso pa Mulungu nalira nanena kuti Ambuye dpp isadzataninso kodi isadzabwerenso. Kwacha! Lero lero azingolumana okhaokha. Kaliati kunyoza Peter. Kaliati kunyoza Peter. Kabambe kunyoza adadi. Pangolini wathu wangoti duu. Kunyoza sayankha. Kutukwana sayankha. Olo mumunene satani kodi? Chakwera zake patsogolo. Amayang'ana pachani kodi? Patsogolo. Osawamenya amanena kuti akuti kongeresi ndi yankhaza dzulo sanachuka alipo wamenya ngati dzana anabwera alipo wamenya ngati ine ngati secretary general nkuuzeni palibe amenye munthu wa chipani chilichonse ndimanena timu yowina sitani kodi siponda timu yowina sitani kodi siponda mukadzayiona timu yamba kupinda kuponda mungodzati basi timu game yatani kodi yatha lero akwenyana akuti kabambe sudziwa ntchito tinakuchotsa ntchito wina akuti iwe kabambe iweyo ndi wolephera kabambe akuti madala dziko ndiye linasauka inu ndiye munaononga dziko ndiye ndikuti khoswe wapatswindi anaulula wapachani kodi wapachala ife tikumangochera wailesi mutiuze amene amapha maalbino ndi ndani mukaululana ululana amene amapha maalbino ndi ndani chifukwa mpaka na lero amene amapha maalbino sitimamtani kodi koma amaphedwa mu ulamuliro wopita mundani kodi mutharika ndiyankhule mu chizungu in his time over 189 people with albinism were brutally killed in Malawi. After Dr. Chakwera took over, no one has died. Apitilize. McCarthy Chakwera. Wamandilomwe. The nation Malawi. Yes. Sitikusiraso yani ai. Wamandilomwe.